põhiväärtused on ettevõtte tõekspidamised, mida ettevõttes rõhutatakse ja mis suunavad ettevõtte töötajate igapäeva tegevust. Põhiväärtustest rääkides kasutatakse erinevaid nimetusi, näiteks väärtused, põhiväärtused või siis ka eetikakoodeks. Väärtus on midagi sellist, mis paneb inimese tegutsema. Väärtus on midagi, mida tahetakse endale saada, mille vastu tuntakse austust ja mille poole püüeldakse. Kui me näiteks peame väärtuslikuks loodust, siis me peame seda ka oma igapäeva tegevuses välja näitama. Põhiväärtuse loomisse, see tähendab nende väljaselgitamisse, edastamisse ja juurutamisse, tuleb kaasata kogu meeskond ja ettevõtte juhtkond. Meeskonna käest on mõttekas küsida, mida nad oma igapäeva tegevuses väärtustavad, millisena nad tahavad näha tööalaseid suhteid ja mida nad hindavad. See annab meile võimaluse välja selgitada meeskonna väärtushoiakud. Oma väärtushoiakutest lähtuvad nad tegelikult igapäeva otsuste tegemisel. Juhid omavalt peaks läbi mõtlema, mis on see sõnum, mida nad tahavad oma meeskonnale edastada. Kui töötaja väärtused ei ühti ettevõtte omadega, siis on tal selles ettevõttes raske töötada. Ja kui vastupidi on, et töötajad mõtlevad ühteviisi ja töötaja teab, et teised püüavad saavutada samu eesmärke, siis paneb see inimest rohkem pühenduma. Ettevõtte põhiväärtused on lähtekohaks otsuste tegemisel. Kui põhiväärtused on kirja pandud ja omaks võetud, siis jäävad nad aluseks eesmärkide püstitamisel ja eesmärkide saavutamisel. Ehk näiteks, kui ettevõtte põhiväärtuste hulka kuulub kliendikesksus, siis juba eesmärkide püstitamisel mõeldakse selle peale, kuidas luua kliendi rahulolu ja kuidas seda säilitada, kuidas ühiselt välja töötatud teenindusstandardite alusel paremini kliente kohelda. Kui ühiselt välja töötatud ja omaks võetud põhiväärtuste järgi iga päev tegutsetakse, siis aitab see välja kujundada ettevõtte identiteeti. Lisaks on ennast selgelt määratlenud ettevõttel lihtsam leida sobiva väärtussüsteemiga töötajaid kui teistel ettevõtetel. Ettevõtte põhiväärtuste juurutamiseks on erinevaid võimalusi. Neid võib kirjutada arvuti ekraanidele, neid võib panna kirja dokumendi blankettidele, võib korraldada vastavaid üritusi, kus tuletatakse meelde töötajatele ja arutletakse ühiselt põhiväärtuste üle, võib korraldada ka vastavasisulisi päevi, teemapäevi ja viktoriine, ja erinevatel viisidel mõelda selle peale, et need inimestel meelest ei läheks. Kindlasti peaks olema ka põhiväärtuste kohta tagasiside andmise süsteem, mille järgi inimene või meeskonna liige teab, milliseid väärtusi ja tulemusi hinnatakse. Ehk kui ettevõttes väärtustatakse pidevalt enesetäiendamist, siis iga meeskonna liige peaks omal nahal tundma, et tema poolt juurde õpitud tõepoolest väärtustatakse. Missioon on organisatsiooni üldine eesmärk ja olemus, ehk missioon annab vastuse küsimusele, miks see organisatsioon või ettevõtte üldse eksisteerib. Mida ta pakub tarbijale, mida ta pakub endast väljaspoole ühiskonnale. Kui me missiooni sõnastame, siis peaksime mõtlema ja otsima vastuseid sellistele küsimustele. Kes me oleme ja mis meid teistest eristab? Mida me teeme ja kuidas me seda teeme ja millist lisaväärtust me loome? Missioon on tegelikult ettevõtte eksisteerimise põhjendus. Visioon on ettevõtte nägemus turust, keskkonnast ja selle arengust. Visiooni kohta võib öelda, et see on ettevõtte kõige ilusam pikaajaline eesmärk. Ja selle visiooni saavutamiseks
seataksegi konkreetsed siis tähtajalised eesmärgid. Visiooni määratlemiseks tuleb kõigepealt välja selgitada, kus asub ettevõtte praegu. Kuidas näevad ettevõtted sellega seotud isikud, need on töötajad, tarnijad, arvamusliidrid, kliendid ja ühiskond. Ja teisalt määratleda see, kuhu tahetakse siis oma ettevõtet arendada, kuhu tahetakse jõuda. Seega, missioon on ettevõtte eksisteerimise põhjus ja visioon näitab, kuhu me tahame oma ettevõttega areneda, kuhu me tahame jõuda.